Dwi'n cofio cerdded lawr coridorau bloc gwyddoniaeth a bydd disgyblion hŷn yn tynnu ar fy ngwallt, bod un yn annog ffrind arall i dynnu ac ymestyn a gweld be bydd gwallt fi'n edrych fel yn syth. It's just mor frustrating os o'n i just eisiau cyrraedd y gwers. Mae'n rili anodd pan mae pobl yn teimlo fel bod nhw'n gallu cyffwrdd chi heb eich caniatâd, a mae dal yn digwydd heddi. Tynnu ar cyffwrdd yr esmwyth a smwddio, sythu. Mae'n rhyfedd i mi achos os chi'n meddwl amdano fe, mae pobl yn gofyn i gyffwrdd anifeiliaid anwes pobl eraill. Beth oedd e am exoticism fi, oedd pobl yn teimlo fel bod ganddyn nhw ganiatâd i gyffwrdd a chwarae gyda, oedd e byth rili wneud synnwyr i fi.